Al siguiente día mi mente no paraba de dar vueltas en la situación del chico boiler, pasado mío y el de Dasai, tanto así que golpeé fuertemente la mesa, provocando que una taza cayera al suelo, rompiéndose y despertando a mi compañera de cuarto. Oye, tranquila, ¿qué te pasa? No es asunto tuyo, deberías agradecerme por ser tu despertador personal. Oye, tengo una idea, ¿quieres ir a visitar a Dasai? Escuché que el chico boiler también asistirá. Mi mente ahora se centró en la idiotez que dijo Prushka, es en serio. Tanto pensando en eso para ir a visitarlo, Dios. Ok, solo le acepté esa vez. Está bien, solo lo haré por ti, serviría para conocer más de cerca a ese chico boiler. ¿Estás pensando en esa vez que ese muchacho salió corriendo porque tenía vergüenza? Vamos, esto será diferente. Espero que sea así, realmente sí quiero conocerlo a profundidad, ya que se ve que es un chico agradable. Rey. No quiero que lo hagas solo por quedar bien con nuestros amigos. Vaya, jamás había visto a Lenanes de enojarse solo por mi respuesta seca. Claro que sí iré, ¿tienes algún problema? No quiero que tengas esa actitud de niña rebelde ante el nuevo invitado. Ok, haré lo posible, todo sea para tener una amistad reforzada con el chico boiler. Ok, ahora sé que Prushka está enojada solo porque yo estoy enojada de que tenemos que ir a la casa de Dasai. Solo veo como Prushka se va a su habitación para arreglarse e ir al convivio a casa de Dasai. Solo bajo mi mirada al saber que realmente soy yo la que estoy mal. Sé que en el fondo Prushka se preocupa por mí y yo solo con mi pensamiento y remordimiento de que esos pensamientos vuelvan a apoderarse de mi mente, haré lo posible para que esto salga bien. Ok, Prushka, tú ganas, ahora iré a arreglarme para el evento. Ya arreglada pensaba en cómo dar una buena impresión al nuevo invitado, que debería contarle. Que soy licenciada en magia y alquimia graduada en la Academia Mágica Luna Nova Extensión Querétaro. O algunas historias de la infancia como cuando estaba junto con mi prima linda Farex. Espera, ¿por qué divago esto en mi mente? Solo debería de ser yo y escucharlo, por mi parte eso es muy educado. Ako. ¿Ya está lista? Sí, ya voy. Sí, ya anda lista, ¿tú lo estás? Totalmente, vámonos. Mientras íbamos en camino, tuve una conversación amistosa con Prushka, digo, para no aburrirse mientras caminamos. Oye, ¿no solo podías teletransportarnos a la casa de Dasai? Deja mi varita cargando, tampoco es como que le hubiera metido una recarga de 100 pesos para tener teletransportación ilimitada. Vaya forma rara en que funciona tu instrumento de trabajo. Lo sé, pero todo fue por el hecho de que la extensión de Querétaro nos hizo modernizarnos con esos dispositivos que funcionan con 5G. Quitando eso de lado, ¿soy una buena compañera? ¿Por qué lo mencionas? Pregunto por el hecho de que Dasai me mandó a vivir contigo, nunca supe una razón coherente, probablemente sea porque ya no tiene mucho espacio en su casa. Si eres una buena compañera, a diferencia de un mantenido, tú haces los trabajos domésticos cuando no y si lo pido, más aparte que eres ordenada y no eres muy escandalosa. Al parecer Prushka no notó mi nerviosismo, ya que me sonrió levemente para continuar caminando. Lo de Prushka es complicado. Mira, finalmente llegaron. Hola, Dasai, ¿cómo te encuentras? De maravilla, y como veo, esa enanita también te acompaña. Ash, qué envidioso. Claro, ella fue la que me convenció. Qué bueno, vamos, adelante, son invitadas, que en unos minutos ese muchacho boiler llegará. El experimento 833 es algo raro. No lo sé, he tratado de investigar todo lo relacionado a ella, cómo es que la corporación Maquia estuvo detrás de ese incidente. La Sota, jefa de alto mando, lleva días sin darme información. Hasta cierto punto es preocupante. Creo que esta noche de desvelo no me funcionó bien para ponerle los hilos a todo lo que se sabe. Yo, Loremacia, debo saber el paradero del experimento 833. Beberé tu sangre hasta dejarte marchito.